Apha ke sinonxantathu apho sixelelwa ukuba ikona engu-A ivulekile, into ethetha ukuba yi-acute. Kuthiwa ke apha u-AD uzama ukuqinisekisa ngokuphikisayo. Uqala ukuqinisekisa le nto ke ngokucinga ukuba ngaba unxantathu ungu-ABC. Ikona engu-A kunye nekona engu-B zivulekile. Ingaba loluphi ke ulwazi anokulisebenzisa ukufikelela kwizimvo eziphikisayo? Makhe simzobe ke unxantathu wethu, simbone ukwenzela sizokwazi ukuthetha ngento esiyibonayo. Le nto kuthiwa yi-acute ke ithetha ukuba ngaba ineekona ezingaphezulu kuka-90 degrees. Masithi ikona engu-A siyibeke phaya ngezantsi, sithi yona ingaphezulu kuka-90 degrees, kunye nekona engu-B phaya phezulu, nayo ingaphezulu kuka-90 degrees. Into esiyaziyo ke ukuba ngaba unxantathu wethu iikona xa ngaba zidityanisiwe zilingana no-180 degrees. Masizobe ke sibeke ukuba ngaba phaya kweliya cala lingaphaya ikona yethu ngu-C. Lilonke xa ngaba sidibanisa u-A kunye no-B kunye no-C kufuneka basinike u-180 degrees. Loo nto ke ithetha ukuba ngaba ikona yethu engu-C iza kuba ngu-180 degrees. Sithabathe u-A kunye no-B, okanye singayibeka ngokuba sina kona engu-C elingana no-180 degrees. Sithabathe sivule izibiyeli, u-A sidibanise u-B. Ukuba ke sithikelela ukuba u-A no-B bangaphezulu kuka-90 degrees, loo nto ithetha ukuba ngaba u-A no-B aba bangaphezulu kuka-180 degrees. Xa ke u-A no-B bengaphezulu kulo 180 degrees, loo nto ithetha ukuba ngaba u-C uza kuba ngaphantsi kuka-0. Asinakuba nayo ke ikona kanxantathu engaphantsi kuka-0. Yiloo nto ke sisithi olu luvo luluvo oluphikisayo kuba ngaba liza kusinika into yokuba ngaba xa sidibanisa u-A no-B babe ngaphezulu kuka-180 degrees, loo nto isinike into yokuba ngaba u-C ungaphantsi kuka-0. Makhe sijonge ke ngoku into ethethwa ngu-AD. Uthi ke ekuqaleni u-AD ukuba ngaba iikona ziyafana, loo nto ithetha ukuba amacala achaseneyo nawo ayalingana. Loo nto ke asiyiyo inyani. Owesibini ke uthi ukuba iikona ezimeleneyo zilingana no-90 degrees, loo nto ithetha ukuba ziyalingana. Khange siyenze ke leyo into kuba masiyidlule kuba khange siyenze. Aphinde athi eyona kona inde ichasene nekona ende naleyo akhange siyibone, masidlule. Aphinde athi ixabiso lazo zonke iikona zikanxantathu zilingana no-180 degrees. Yeyona nto besiyithethile ke leyo. Siphinde ke ngoku siye kumbuzo olandelayo. Umbuzo ke olandelayo, makhe sizame ke ukubeka lo mbuzo wethu phaya kulaa bhodi yethu. Iyasokolisa ke le mibuzo ukuyibeka phaa kulaa bhodi yethu, ithatha ixesha. Makhe siyizame ke size nayo. Xa siyiboka ke lo mbuzo wethu, uthi ke umbuzo wethu xa ngaba
icala elingu AB lifana necala elingu BC. U-AC usesiphakathini. Kuthiwa masiqinisekise ke ukuba unxantathu u-ABD uyafana nonxantathu u-CBD. Uze ukhumbule ke ukuba ngaba iikona zethu ezifanayo nokuba zibhalwe ngoluphi na uhlobo ziza kuhlala zifana, nanjengoko ke sibona apha ukuba unxantathu u-ABD ufana ncakasa nonxantathu u-CBD, noxa nje bengamanga ngohlobo olufanayo. Masibone ke ngoku ukuba bayiqinisekisa kanjani nale nto ndithetha ngayo. Imibuzo yethu ke ibhalwe phaya ngezantsi. Make sizame ukuya kuyo ukuze sibone ukuba kubhalwe ntoni na. Phaya ke kubhalwe ukuba ngaba icala u-AB uyafana necala elingu-BC. Nanjengoko siwabona phaya lamacala wethu mabini elingu-AB kunye nelaa cala lingu-BC ukuba ngaba ame ngokufanayo. Loo nto ithetha ukuba ngaba ngenene lamacala ayafana. Leyo into siyinikiwe phaya ngaphezulu. Ibe ke ngoku leya mpendulo yokuqala okanye olwaluvo lwethu lokuqala ngenene luyinyani. Siphinde sixelelwe ukuba ngaba icala elingu-AD kunye necala elingu-CD ayafana. Naleyo into siyinikiwe kuba sixelelwe ukuba ngaba u-AC usesiphakathini. Siphinde sixelelwe ukuba ngaba u-BD uyafana no-BD. Ewe, kuba ngaba u-BD ngulo udibanisa abanxantathu bethu babini. Kuphinde sizokuxela ke ngokuba ngaba unxantathu u-ABD uyalingana nonxantathu u-CBD. Sibonile ke pha ukuba ngasentla amacala amathathu kwabanxantathu babini, icala ngalinye kunxantathu lilingana nelinye icala komnye unxantathu. Loo nto ke ingasinika isizathu sokuba la macala ayalingana. Umbuzo ke ngokuba sesiphi na isizathu esinokusibeka esichaza ukuba abanxantathu bethu bobabini bayalingana. Singathi ke xa sichaza ngala macala amathathu alinganayo, isizathu sethu siza kuthi ngu-SSS omele la macala mathathu alinganayo. Zintathu ke isizathu onosibeka. Unganobeka ukuba ngaba xa ngaba khona iikona ezimbini ezilinganayo necala, leyo into ibekwa ngokuba ngu-AAS omele ikona nekona necala. Kuphinde kubekho ikona, icala kunye necala. Le into kuthiwa ngu-SAS. Uphinde ke ngoku ibe yile siyikhethileyo ingu-SSS imele icala necala necala. Sibe ke ngoku siwuphendule nalo umbuzo. Ngokungxama sidlulele komnye umbuzo esiza kuthi siwubuze. Masize ke ngoku nomzekelo wethu olandelayo. Ithatha ixesha ke le mizekelo yethu ukuba siyibeke kule bhodi yethu. Make silinde kancinci. Kuthiwa ke apha icala elingu-AB
likhulu kwicala elingu-BC noxa zizotywe ngokufanayo nje. Ithi ke intluva yokuqala, ukuba siqikelela ukuba ikona engu-A ilingana nekona engu-C, iphinde ithi u-AB ulingana no-BC. Andazi nokuba ke ubukhe wayiva na into ethi ukuba ngaba sineekona ezimbini zikanxantathu ezilinganayo, loo nto ithetha ukuba amacala ezo kona nawo ayalingana. Loo nto ithetha ukuba ngaba ukuba ikona engu-A ilingana nekona engu-C, icala elingu-AB liza kulingana necala elingu-BC. Iphinde ithi ke le nto sigqibo uyithetha iyaphikisana nento ebhalwe phaya phezulu ethi icala elingu-AB likhulu kunecala elingu-BC. Ngoko ke sithi isigqibo unokusithatha kolu phikiswana. Ikona engu-A iyalingana nekona engu-B. Ayonto esiyaziyo ke leyo kuba zonke ezi kona kufuneka zilingane no-180 degrees. Xa ezimbini u-A no-C zilingane yaye zincinci, kufuneka ukona u-B abe mkhulu. Loo nto ithetha ukuba ngaba bubuxoki ke obu sibuxelelwe apha. Kwaye singathi le nto kweyesibini, impendulo ephaya ngezantsi ithi ukona u-A akalingani nekona u-B. Ayibobunyani ke nayo leyo into, kuba noko sikhe sibe nabo oonxantathu abaneekona ezilinganayo, mhlawumbi ezo kona zibe zilingana no-60 degrees zontathu. Le nto kuthiwa yi-isosceles triangle xa ibizwa, apho sineekona ezintathu ezilinganayo zikanxantathu. Siphinde phaya ngezantsi sixelele ukuba ngaba ikona u-A ulingana nokona u-C. Apha ke ukuba uyakhumbula ekuqaleni bekuthiwe icala u-AB umkhulu kwicala u-BC, kwaphinda kwathiwa ukuba siqikelela ukuba ukona u-A uyalingana nokona u-C, loo nto ithetha ukuba icala u-AB lilingana necala u-BC. Loo nto ithetha ukuba ngaba ngokuya ibe sisenza nje uthekelelelo, asiyonyani. Nanjengoko ke sixelele ekuqaleni ukuba masifumane uluvo oluphikisanayo nolu luvo luthi icala u-AB umkhulu kunecala elingu-BC, xa senza uthikelele ke lokuba ikona engu-A ilingana nekona engu-C, loo nto isinika ukuba ngaba icala elingu-AB lilingana necala elingu-BC. Ibe ke ngoku loo nto iyaphikisana nokuba ngaba ikona yethu, icala lethu elingu-AB likhulu kunecala elingu-BC. Ibe yimpendulo yethu ke ngoku leyo esakuthi siyikhethe phaya kwezaa mpendulo sizinikwe phaya ngezantsi. Nanjengoko sibona ukuba ngaba kwimpendulo zethu zokuqala bekuthiwe ikona engu-A ilingana nekona engu-B, sathi ayonyani. Kwaphinda kwathiwa ikona engu-A ayilingani nekona engu-B, saphinda sathi naleyo asiyonyani. Kwaphinda kwathiwa ikona engu-A ilingana nekona engu-C, saphinda saphikisana naleyo. Impendulo esiza kuyikhetha ke apha yilaa mpendulo yethu engu-D, apho sisithi khona icala elingu-AB
liyalingana necala elingu-BC. Sibe ke ngoku siwuphendulile umbuzo wethu nakweli ityeli.